Aku datang dan ku bersujud di hadapanmu, ku rasakan indah hadiratmu. Aku buka mata hatiku dan seluruh jiwaku untuk ku nikmati firman-Mu. Sungguh firman-Mu yang kuasa untuk mengubah sikap hati Tuhan. Firman-Mu yang kuasa untuk mengubah sikap hati. Firman-Mu yang tegakkan di saat ku terjatuh. Penuhkanlah bejananku dengan air sungai-Mu. Ku haus akan firman-Mu. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Kasih karunia, rahmat, dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan Kristus Yesus, Tuhan kita, menyertai saudara-saudara. Ibadah ini akan kita mulai di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Shalom Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan. Apa kabarnya hari ini? Sehat semua ya? Ya. Semoga kita semua selalu di dalam lindungan Tuhan dan diberikan kesehatan yang baik. Amin. Amin. Kita bersyukur hari ini kembali kita dapat beribadah kepada Tuhan. Semua hanya karena kasih karunia dan kebaikan Tuhan. Meskipun sampai saat ini kita masih harus melakukan ibadah di rumah masing-masing. Namun di dalam kondisi seperti ini kita bisa melihat bahwa Tuhan membuat setiap rumah menjadi gereja, menjadi rumahnya Tuhan, di mana setiap keluarga boleh berkumpul bersama dan beribadah masing-masing di rumahnya. Kita mau bersyukur kepada Tuhan, kita mau menyiapkan hati kita untuk beribadah dan memuji menyembah kepada Tuhan kita. Mari Bapak Ibu, saya undang kita bangkit berdiri. Kita mau menyatakan kemuliaan Tuhan, kasih setia Tuhan yang besar di dalam kehidupan kita. Kita mau lebih dalam menyembah Dia. Kita mau lebih dalam memuji memuliakan namanya. Karena darahnya telah melayakan kehidupan kita. Dan sungguh tiada kata yang bisa melukiskan indahnya dan kebaikannya Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita mau meninggikan Dia. Kita mau memuliakan Dia lebih dari segalanya. Sungguh besar setiamu, nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakkan kehidupanku. Sungguh tiada kata yang bisa Tuhan. Tiada kata yang bisa melukiskan indahnya Kau Tuhan. Lukiskan indahnya Kau Tuhan.
bagimu segala pujian dan kemuliaan. Mari kita tinggikan nama Tuhan melebihi segalanya. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran selamanya. Mari kita merenungkan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sungguh besar kasih setiamu Tuhan di dalam kehidupan kita. Sungguh besar setiamu, nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakkan kehidupanku. Tiada kata yang bisa lukiskan indahnya Kau Tuhan. Tiada kata yang bisa lukiskan indahnya Kau Tuhan. Bagimu segala pujian dan kemuliaan. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran selamanya. Kita mau merenungkan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita mau menyembah Dia lebih dalam lagi. Kita mau merasakan kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita mau memuji kebesaran dan kemuliaan-Nya. Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran selamanya. Dalam roh dan kebenaran selamanya. Dalam roh dan kebenaran selamanya. Sungguh Tuhan adalah yang utama di dalam kehidupan kita. Sungguh Tuhan Yesus adalah Allah yang begitu mengasihi kita. Biarlah kita boleh terus merasakan hadirat-Nya di dalam kehidupan kita. Kita mau terus meninggikan, memuliakan Tuhan.
Biarlah jiwa kita sungguh merasakan bahwa Dia adalah Allah yang sungguh besar, Allah yang patut untuk dipuji dan disembah. Biarlah seluruh jiwa kita memuji kebesaran-Nya dan memuji kemuliaan-Nya. Kita terus mau memuji Tuhan. Kita katakan, maka jiwaku memuji-Mu Tuhan. Maka jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku. Sungguh besar Kau Allahku. Biarlah seluruh jiwaku memuji kebesaran Tuhan. Maka jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku. Sungguh besar Kau Allahku. Muling kecam,赞美我救主。muling kecam, 赞美我救主。你真伟大，何等伟大！我灵歌唱，赞美我救主。你真伟大，何等伟大！ Kita mau terus memuji Tuhan. Dancing my soul, my Savior God today. Dancing my soul, my Savior God today. How great Thou art, how great Thou art. How great Thou art. How great Thou art. Say, dancing my soul, Lord. Dancing my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art. How great Thou art. How great Thou art. How great Thou art. How great Thou art, Lord. How great Thou art. How great Thou art. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, kita akan masuk di dalam doa pengakuan dosa dan pengucapan syukur. Firman Tuhan dari Mazmur nomor 15 ayat 3-4 berkata, Kasihanilah aku ya Allah, menurut kasih setiamu. Hapuskanlah pelanggaranku, menurut rahmat-Mu yang besar. Bersihkanlah aku seluruhnya dari kesalahanku, dan tahirkanlah aku dari dosaku. Mari kita berdoa. Sungguh Tuhan, ketika kami menyelidiki hati kami, ketika kami merenungkan kehidupan kami,
Begitu banyak hal yang kami temukan, kami melakukan hal-hal yang mendukakan hati-Mu. Saat ini kami berada di hadapan Tuhan, memohon ampun di hadapan-Mu ya Bapa. Dengan segala kerendahan hati kami, mohon Engkau sendiri yang menilik hati kami, pikiran, perkataan, dan perbuatan kami. Ampuni kami ya Tuhan. Layakkan kami untuk boleh datang ke hadirat-Mu yang kudus. Tuhan Yesus, ketika menjalani kehidupan ini, begitu banyak hal yang kami lakukan, yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, di mana kami tidak mengandalkan Tuhan, di mana kami tidak berharap kepada Tuhan. Sungguh Tuhan, biarlah melalui ibadah dan firman Tuhan hari ini, boleh menolong dan mengingatkan kami, bahwa firman Tuhan, bahwa Tuhan Yesus adalah kekuatan di dalam kehidupan kami untuk menjalani kehidupan ini. Layakkan kami Bapa, dan kami mengucap syukur untuk kasih setia dan kebaikan-Mu di dalam kehidupan kami. Karena kami mau percaya bahwa ketika kami mengaku dosa di hadapan Tuhan, maka Engkau adalah Allah yang adil dan setia, yang akan mengampuni segala dosa dan pelanggaran kami, menyucikan kami dari segala kejahatan, dan menolong kami untuk bisa datang ke hadirat Allah. Terima kasih ya Tuhan, kami serahkan seluruh kehidupan kami, dan juga untuk ibadah hari ini, dari awal hingga akhirnya. Kiranya Tuhan saja yang memberkati dan menolong menopang setiap kami, sehingga kami boleh merasakan kehadiran Tuhan. Roh Kudus Tuhan bekerja di dalam hati setiap kami. Terima kasih Bapa, biarlah kami memiliki satu relasi yang intim dengan Engkau, satu pertumbuhan rohani di dalam Tuhan, sehingga kami boleh dibentuk menjadi semakin serupa dengan Kristus. Terima kasih Bapa, inilah hidup kami. Terpujilah nama-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan kami mengucap syukur. Amin. Bersama dengan orang percaya yang ada di muka bumi ini, kita akan menaikkan pengakuan iman kita, pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Bapak Ibu, dipersilahkan duduk kembali. Kita akan menaikkan bacaan bertanggapan kita. Firman Tuhan ajaib dan sempurna. Dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih? Dengan menjaganya sesuai dengan firman-Mu. Dengan segenap hatiku aku mencari Engkau. Janganlah biarkan aku menyimpang dari perintah-perintah-Mu. Dalam hatiku aku menyimpan firman-Mu, supaya aku jangan berdosa terhadap Engkau. Terpujilah Engkau ya Tuhan, ajarkanlah ketetapan-ketetapan-Mu kepadaku. Atas petunjuk perintah-perintah-Mu aku bergembira, seperti atas segala harta. Aku hendak merenungkan titah-titah-Mu dan mengamat-amati jalan-jalan-Mu. Aku akan bergemak dalam ketetapan-ketetapan-Mu. Firman-Mu tidak akan kulupakan. Singkapkanlah mataku, supaya aku memandang keajaiban-keajaiban dari Taurat-Mu. Untuk selama-lamanya ya Tuhan, firman-Mu tetap teguh di surga, kesetiaan-Mu dari keturunan ke keturunan. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Perlihatkanlah kepadaku ya Tuhan, petunjuk ketetapan-ketetapan-Mu. Aku hendak memegangnya sampai saat terakhir. Siapakah orang yang takut akan Tuhan? Kepadanya Tuhan menunjukkan jalan yang harus dipilihnya. Beritahukanlah jalan-jalan-Mu kepadaku ya Tuhan. Tunjukkanlah itu kepadaku. Bawalah aku berjalan dalam kebenaran-Mu dan ajarlah aku. Sebab Engkaulah Allah yang menyelamatkan aku. Engkau ku nanti-nantikan sepanjang hari. Saudara-saudara, kita semua adalah orang-orang percaya pilihan Allah. Kita adalah orang-orang yang mendengarkan panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Mari kita semua bangkit berdiri. Kita akan menaikkan satu pujian yang menyatakan kemuliaan dan kebesaran Tuhan. Kita
kita mau menyatakan bahwa Dia adalah Raja segala Raja, Tuhan segala Tuhan. Kita mau bangkit menyatakan kemuliaan Tuhan. Ku kan bangkit. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Mari kita semua. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Ku kan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Ku kan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya. Sampai setiap lutut bertelut, semua lidah mengaku Yesus Kristus Dialah Tuhan, Raja segala raja. Dialah Raja. Mari kita mau terus memuji Tuhan dengan sepenuh hati kita. Kita mau memuji dan memuliakan Tuhan. Mari kita semua umat pilihan Allah bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Mari kita semua umat pilihan Allah, dengarlah panggilannya untuk menggenapi firman-Nya. Sekaranglah waktunya untuk berdiri bagi bangsa ini. Mari maju umat pemenang. Bangkit Tuhan. Bukan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Bukan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya. Sampai setiap lutut bertelut, semua lidah mengaku Yesus Kristus Dialah Tuhan, Raja segala raja. Dialah Raja. Ku kan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Ku kan bangkit, nyatakan kemuliaan-Nya. Ku kan bangkit, nyatakan kebesaran-Nya. Sampai setiap lutut bertelut, semua lidah mengaku Yesus Kristus Dialah Tuhan, Raja segala raja. Dialah Raja. Dialah Tuhan. Dialah Tuhan. Nyatakan Dialah Raja. Dialah Raja. Ibu, kita akan mempersiapkan hati kita untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Mari kita datang bersujud di hadapan Tuhan, membuka hati dan pikiran kita untuk merasakan hadirat Tuhan dan menikmati firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang kuasa mengubah setiap sikap hati kita. Kita mau naikkan pujian ini. Penuhkanlah bejanaku. Mari sama-sama kita katakan, Tuhan, aku datang dan bersujud di hadapan-Mu. Aku datang dan ku bersujud di hadapan-Mu. Ku rasakan indah hadirat-Mu. Telah ku buka mata hati
dan seluruh jiwaku untuk ku nikmati firman-Mu. Sungguh firman-Mu yang kuasa untuk mengubah sikap hati Tuhan. Firman-Mu yang kuasa untuk mengubah sikap hati. Firman-Mu yang tegakkan di saat ku terjatuh. Penuhkanlah bejanaku dengan air sungai-Mu. Ku haus akan firman-Mu. Mari miliki hati yang haus akan kebenaran firman Tuhan. Hati yang rindu untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan yang mengubah setiap sikap hidup kita.请我来到救主的座前，匍匐敬拜主，我感受到主美好的同在。我要敞开我心灵的眼，和我的身心灵预备心来聆听主的话。主的话充满能力，能够改变我的心灵。当我跌倒的时候，主就亲自扶持我，就以生命活水充满，救主充满我心里。我真正渴慕主的话。Firman-Mu Tuhan yang kuasa untuk mengubah sikap hati. Firman-Mu yang kuasa untuk mengubah sikap hati. Firman-Mu yang tegakkan di saat ku terjatuh. Penuhkanlah bejanaku dengan air sungai-Mu. Ku haus akan firman-Mu. Katakan ku haus akan firman-Mu Tuhan. Ku haus akan firman-Mu. Ku haus akan firman-Mu Tuhan. Ku haus akan firman-Mu. Shalom Bapak Ibu, jemaat yang kekasih, jemaat di Kalam Kudus seluruh Nusantara. 亲爱的主内，全印尼的弟兄姐妹们，大家平安。 Selamat pagi. 大家早上好。 Kita bersama-sama akan mendengarkan firman Tuhan. 我们一起来聆听神的话语。 Mari kita masuk di dalam doa. 我们来开始祷告。 Bapa Surgawi, terima kasih kami boleh menyampaikan firman-Mu, boleh bersama-sama belajar firman-Mu. 感谢神，我们可以一起来聆听神的话语，来学习神的话语。 Dan secara khusus kami jemaat-Mu Kalam Kudus yang berkumpul dari seluruh Nusantara. 特别是我们印尼全部的全体的全国的会友们一起聚集来聆听。 Bersyukur untuk pemeliharaan Tuhan bagi kami sekalian. 感谢神的看顾与保守。
Karena secara khusus khotbah hari ini, khususnya di bulan Oktober, kami sedang memperingati Hari Reformasi. 因为在这个10月里面呢，我们要纪念圣经改革归正的日子。 Sertai kami dan berkati seluruh khotbah yang akan disampaikan ini. 也一切我们所要传讲的信息， Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus. 我们祷告是奉主耶稣的名， Amin. 阿门。 Bapak Ibu, saya mengajak kita untuk bersama-sama membaca dari Injil Yohanes pasal 1. 我们来看我们的圣经，在约翰福音第1章， Khusus ayat 1 dan ayat 14. 从第1章第1节跟第4节、14节。 Yohanes pasal 1 ayat 1 dan 14. 约翰福音第1章第1节、14节。 Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah dan Firman itu adalah Allah. 太初有道，道与神同在，道就是神。 Ayat 14, Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. 道成了肉身，住在我们中间，充充满满的有恩典有真理。我们也见过他的荣光，正是父独生子的荣光。 Demikian pembacaan firman Tuhan di pagi hari ini. 今天早上我们读圣经就到这为止。 Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, hari ini di dalam rangka memperingati Hari Reformasi, 今天早上呢，我们要纪念 kami 改 akan 正归正的日子。 kami akan menyampaikan sebuah tema, yaitu firman menjadi daging. 我们要讲的是呢，道成了肉身。 Dan berkenaan dengan Hari Reformasi, kami akan sampaikan tentang sola gratia, sola scriptura. 所以呢，今天我们要传讲就是呢，唯有读圣经。 Bapak Ibu Saudara sekalian, di Hari Reformasi kita sudah 503 tahun. 这个呢，改革归正的日子已经有503年了， Yaitu ketika pada tanggal 31 Oktober tahun 1517. 就是在1917年5月31日。 Dan ini 说了不是5月，10月31日。 dan ini sudah 503 tahun Bapak Ibu. 所以已经503年了。 Dan perlu kita peringati Hari Reformasi ini karena sangat penting bagi gereja. 在教会方面呢，这个日子是非常重要的日子。 Nah, khususnya berkenaan dengan sola scriptura atau hanya Alkitab, 因为呢，有关于唯有圣经这句话， kita tahu bahwa firman Tuhan atau Alkitab pada waktu itu tidak semudah atau sebebas pada hari ini. 当时呢的圣经呢，不像我们今日这样可以自由的阅读。 Saya ingin mengatakan bahwa Alkitab pada waktu itu dipasung, dipenjara. 因为当时呢，我可以这么说呢，这本圣经已经被禁锢了， Karena tidak boleh sembarangan jemaat membacanya. 因为不是平常人可以读到的。 Jadi pada waktu itu firman tidak bisa dengan leluasa seperti sekarang kita bisa bawa baca kapan saja. 所以呢，不像我们今天可以随意的携带，可以随意的读。 Oleh karena itu firman Tuhan tidak bisa dipelajari secara leluasa dan pengajarannya itu tidak dengan baik diajarkan kepada jemaat. 因为呢，不能随意读呢，他们有一个不正当的途径来学习这个教导这个圣经。 Khususnya adalah soal sola fide atau hanya iman. 特别是有关于信心上的问题， Kemudian sola gratia atau hanya anugerah. 还有只有关于这个关于恩典的。 Nah, hari ini saya akan menyampaikan tentang sola scriptura. 今天呢，我们要讲的是唯有圣经。 Pertanyaan bagi kita Bapak Ibu sekalian, 关于我们的弟兄姐妹们，关于我们自己呢，
Walau hari ini sudah 503 tahun yang lalu Alkitab sudah bebas, 虽然503年前呢已经自由解放了圣经， apakah jemaat Tuhan dengan begitu bebas dan leluasa juga membaca dan mempelajari firman Tuhan? 是否呢我们也是有自由的来学习圣经呢？ Apakah telah terjadi sebuah pertemuan pribadi dengan firman? 是否我们个人呢已经与神相遇呢？ Karena menurut saya ada 3 makna penting dari firman. 因为从这个神的话语之间有3个重要点， Mari kita pelajari satu demi satu. 我们一起来学习，一一的来学习。 Yang pertama adalah makna firman sebagai kata-kata. 首先就是话语， Di dalam perjanjian lama Bapak Ibu, 在旧约里面， kita membaca tentang firman Tuhan dalam rupa kata-kata atau kalimat. 我们读的是圣经的话语里面呢有句子有言语， Dalam Mazmur 119, 在诗篇119篇里面， firman Tuhan itu disebut Taurat, 神的话语呢被称为律法、 disebut titah, 法度， disebut peringatan, 或者是警戒， kemudian disebut juga ketetapan, 或者是呢规定、 perintah, 命令、 janji, 喜悦， dan sebagainya. 还有其他的。 Dan ketika kita membaca Alkitab, kita membaca kata-kata 所以呢，我们读圣经只是读这些的话语， atau kalimat yang tertulis di dalamnya. 或者只是里面的句子而已。 Di sana kita berusaha untuk mengingat, menghafal, dan melakukan firman Tuhan. 在那里呢，我们学习呢，来背诵，来实行这个认识神的话语。 Nah, di sini firman itu menuntut pendengaran dan ketaatan. 那么呢，这个神的话语呢，要我们的服从， Salah satu contoh umpamanya Kejadian 2 ayat 16. 就好像在创世纪第2章里面这样说， Ya, ayat 16 dan ayat 17. 创世纪第2章里面说， Lalu Tuhan Allah memberi perintah ini kepada manusia. Semua pohon dalam taman ini boleh kau makan buahnya dengan bebas. Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu, janganlah kau makan buahnya. Sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Kejadian pasal 2, ayat 16 dan 17. 创世纪第2章17节，耶和华神吩咐他说：“园中各样树上的果子，你可以随意吃，只是分别善恶树上的果子，你不可吃，因为你吃的日子必定死。” Ayat ini kita semua mengenalnya. 这个节的圣经大家都知道， Karena ayat inilah yang tidak didengar dan tidak ditaati. Yang tidak, maksud saya yang didengar tetapi yang tidak ditaati oleh nenek moyang kita Adam dan Hawa. 因为这节圣经呢是我们知道的，就是我们祖先亚当夏娃不能遵守的。 Dan akibatnya adalah seluruh keturunan manusia berada di dalam kuasa maut dan kuasa dosa. 因此造成了呢，亚当后裔们呢就被这个死所掌权。 Jadi tuntutan untuk mendengar dan melakukan firman Tuhan di dalam perjanjian lama itu sangat penting. 所以呢，在旧约里面呢，要求听神的话语、顺服神的话语是很重要的。 Tetapi ini bukan berarti perjanjian baru tidak memiliki firman Tuhan seperti itu. 但并不表示说在新约里面呢不是这样的。 Umpamanya Matius 7 ayat 24. 比如说在马太福音27章、第7章24节。 Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana yang mendirikan rumahnya di atas batu. Matius 7 ayat 24. 就好像呢，这个人听了神的话以后去实行，就是把他的房屋造在磐石上。 Jadi firman Tuhan ini adalah firman Tuhan yang menuntut pendengaran dan ketaatan. 就是呢，要求呢听神的话语的人呢，要有顺服的心。 Selain itu firman juga yang terbentuk kata-kata ini juga menuntut kesediaan hati untuk mempelajari dengan seksama dan teliti. 我们信神的人，要呢
从我们心里面细心的听，细心的做。 Firman Tuhan yang diberikan kepada kita di dalam perjanjian lama dan perjanjian baru itu menuntut untuk pembelajaran secara seksama. 因为呢，在旧约无论是旧约、新约里面的圣经话语呢，是要我们真心的去做的。 Kita tidak bisa hanya memilih mau membaca perjanjian baru misalnya. 我们不能够选择呢只读新约， Kita tidak bisa juga sebaliknya hanya memilih membaca perjanjian lama. 或者是相反的，我们只选择旧约。 Apalagi kalau kita hanya sekedar mencomot, mengutip ayat-ayat yang kita sukai. 或者是呢，我们只是采摘一部分的这个句子而已。 Salah satu contoh yang sangat baik yang mau memperlihatkan kepada kita bahwa firman Tuhan PL dan PB itu berhubungan adalah di Lukas pasal 24 ayat 25 sampai dengan 27. 在这里呢，在路加福音里面有告诉我们有关于旧约与新约里面的相连的关系。 Jadi karena ini punya hubungan, ini harus dipelajari dengan seksama. 所以呢，我们必须呢融洽的来学习这两处的圣经。 Di Lukas pasal 24 ayat 25 sampai 27 saya bacakan. 在路加福音章25到27节里面说。 Lalu ia berkata kepada mereka, "Hai kamu orang bodoh, betapa lambannya hatimu, sehingga kamu tidak percaya segala sesuatu yang telah dikatakan para nabi. Bukankah Mesias harus menderita semuanya itu untuk masuk ke dalam kemuliaannya?" Lalu ia menjelaskan kepada mereka apa yang tertulis tentang dia dalam seluruh kitab suci, mulai dari kitab-kitab Musa dan segala kitab nabi-nabi. 耶稣对他们说：“无知的人啊，先知所说的一切话，你们的心信得太迟钝了。基督这样受害，又进入他的荣耀，岂不是应当的吗？于是从摩西和众先知起，凡经上所指着自己的话，都给他们讲解明白了。” Di sini kita melihat kaitan atau hubungan yang sangat penting antara perjanjian lama dengan perjanjian baru. 在这里我们可以看出旧约与新约之间的这个亲密的关系。 Jikalau kita hanya memilih PL atau memilih PB tanpa menghubungkannya, maka kita tidak pernah akan tahu bahwa Yesus adalah pribadi yang dinubuatkan dan yang digenapkan. 若是我们把旧约与圣经分开来说呢，来研究呢，我们就不知道主耶稣的一切的作为是为了什么。 Itu sebabnya saya tadi berkata firman yang berbentuk kata-kata atau kalimat ini menuntut kita untuk menyediakan waktu hati kita mempelajarinya dengan seksama. 所以呢，圣经里面所说的话呢，就是我们要真心的去研究、去读的。 Kitab suci sudah dibebaskan 503 tahun yang lalu. 这本书呢，已经被解放了503年。 Apakah sebagai umat Tuhan kita sudah menyediakan waktu untuk mempelajari firman Tuhan? 作为呢神的门徒们，是否我们已经预备了把时间来读圣经呢？ Karena kita tahu bahwa sejak perjanjian baru ditulis, 因为自从新约开始写起头， sudah muncul ajaran sesat. 已经有了一些蛇说。 Apalagi sejak reformasi membebaskan Alkitab dari penjara. 特别是呢，把这个圣经呢从这个禁锢里面释放出来， Karena semua orang bebas membaca, bebas menafsirkannya. 因为每一个人都可以读，可以自己解经。 Bahkan hari ini kita melihat bahwa gereja-gereja yang terdiri dari berbagai denominasi itu juga terpecah-pecah. 所以呢，今天呢，一些著名的教会呢都已经粉碎了。 Semua ini karena membaca dan menafsirkan Alkitab. 因为呢，都是因为他们自己的这个认识， Sehingga ini bukan menuntut kita lalu tidak membaca, apalagi tidak mempelajari. Tetapi ini menuntut kita untuk semakin berhati-hati, semakin seksama di dalam mempelajari Alkitab. 这并不表示说呢，我们可以不必去研究圣经、去读圣经，而是呢要推动我们要小心认真的去学习圣经。
Itulah makna firman sebagai kata-kata. 这就是神的话语，好像语言一样。 Yang kedua, makna firman sebagai pribadi yang menjadi manusia. 第二呢，就是道成了肉身这件事。 Kalau yang pertama, firman itu dalam bentuk kata-kata. 就是呢，从开始，神的话，神就是以话语来说。 Tetapi yang kedua, firman itu menjadi manusia. 第二呢，就是神呢道成了肉身， Firman itu adalah pribadi. 道成就是一个个体， Sebagaimana yang tadi kita baca di Yohanes 1 ayat 14. 就好像刚才我们读的约翰福音里面的说的， Firman itu telah menjadi manusia. 道已经成了肉身。 Dalam PL, kehadiran firman itu sering dimengerti sebagai kata-kata. 因为呢，时常呢说的是神的话语， Tetapi di dalam PB, karena firman menjadi manusia, firman itu bisa dilihat dan dipegang, diraba dan sebagainya. 因为在新约里面呢说呢，道成了肉身是我们可以触摸、可以感触到的。 Umpamanya dalam 1 Yohanes pasal 1, ya surat ayat 1 yang berbunyi demikian. 约翰一书， Ya, Yohanes. Apa yang telah ada sejak semula, yang telah kami dengar, yang telah kami lihat dengan mata kami, yang telah kami saksikan dan yang telah kami raba dengan tangan kami tentang firman hidup, itulah yang kami tuliskan kepada kamu. 论到起初原有的生命之道，就是我们所听见、所看见、亲眼看过、亲手摸过的。 Ya, jadi firman yang bisa dilihat oleh mata, 因为呢，这个我们能够看见得到， firman yang bisa diraba dengan tangan, 我们可以用手触摸得到。 itu yang ditulis oleh Rasul Yohanes kepada jemaat. 这是约翰呢，使徒约翰写给他的门徒们的。 Jadi kita melihat di sini, di dalam perjanjian baru, firman menjadi pribadi manusia. 那么在新约里面告诉我们，道成了一个肉身，成了一个个体。 Tetapi Bapak Ibu, ini bukan berarti firman di dalam perjanjian lama itu hanya dalam bentuk kata-kata atau kalimat. 这并不表示的，在这个旧约里面呢，道只是用话语来说出而已。 Karena firman pribadi itu sudah muncul. 因为呢，这个道成个体已经出现了， Hanya belum berinkarnasi menjadi manusia. 只是还没有道成肉身。 Contoh Bapak Ibu, 比如说， 1 Samuel 3 ayat 21. 在撒尔摩记上， 1 Samuel 3 ayat 21. 撒母耳记上第1章， Tisancang. 撒母耳上记第3章 1 Samuel 3 ayat 21. 21节。 Dan Tuhan selanjutnya menampakkan diri di Silo. Perhatikan Bapak Ibu, dan Tuhan selanjutnya menampakkan diri di Silo. Sebab ia menyatakan diri di Silo kepada Samuel dengan perantaraan firman-Nya. 耶和华又在示罗显现，因为耶和华将自己的话默示撒母耳，撒母耳就把这话传遍以色列地。 Ya, jadi di sini kita memperhatikan Bapak Ibu, Tuhan menyatakan dirinya, Tuhan menampakkan dirinya. 就是呢，告诉我们耶和华自己把自己显现了出来。 Dengan perantaran siapa? 接着是谁呢？ Di situ dikatakan dengan perantaran firman-Nya. 就是接着他的话语。 Nah, hanya sayangnya kata firman-Nya itu F-nya tidak huruf besar. 只是呢，在圣经里面记载，话语没有用大字写来写， Firman-Nya F-nya huruf kecil. 只是用小写来写。 Padahal kalau kita melihat dan membaca ayat ini, jelas-jelas firman itu adalah pribadi yang menjadi perantara Tuhan. 所以呢，在这里我们读了，已经很清楚告诉我们，神的话语就是耶和华自己。 Ada satu ayat lagi Bapak Ibu di Kejadian 3 ayat 8. 还有呢，在创世纪第3章里面， Ya, saya ingin mengatakan bahwa bahkan firman sebagai pribadi sudah hadir di Taman Eden pada waktu itu.
当时呢，神的话语已经在伊甸园里面显现了。 Kejadian 3 ayat 8. 第3章第8节， Ketika mereka mendengar bunyi langkah Tuhan Allah yang berjalan-jalan dalam taman itu pada waktu hari sejuk, dan seterusnya. 就是起了凉风，耶和华神在园中行走。 Kalau kita membaca dengan versi bahasa Indonesia, 若是我们用印尼文版本来读的话， mungkin kita tidak melihat kalau di situ itu ada siapa di situ. 可能我们没有看清楚，在当时有说是谁在里面。 Walaupun di situ ada kalimat mereka mendengar bunyi langkah Tuhan Allah. 但是当里面记载着呢，他们听见神行走的声音。 Sebenarnya di dalam Targum ya, Alkitab Targum 就是呢，圣经里面的话语， itu dikalimatkan di dalam bahasa Inggris sebagai berikut. 用英文来说就是这样。 The voice of the word of the Lord God. Jadi bahasa Indonesianya suara dari firman Tuhan Allah. 就是从神的声音里面呢，从声音里面听出神来。 Ya. Suara dari firman Tuhan Allah. Artinya 声音从神那里说出来的。 ini adalah pribadi kedua Allah Tritunggal yang sudah hadir di Taman Eden. 就是告诉我们，在三位一体的第二个位格的神呢，已经在园中行走。 Ya, kalau kita membaca versi bahasa Indonesia itu hanya tertulis ketika mereka mendengar bunyi langkah Tuhan Allah. 在印尼本呢，只说告诉我们，他听见在园中行走的声音。 Nah, ketika disebut Tuhan Allah, kita tidak tahu apakah itu pribadi pertama, kedua, atau ketiga. 我们不知道那是哪一个位格里面的神， Tetapi di dalam Targum itu dengan jelas mengatakan bahwa itu adalah pribadi kedua yang hadir di sana. 但是呢，有圣经说呢，他是在第二个位格的神所行走的声音。 Jadi makna firman sebagai pribadi yang menjadi manusia ini sangat penting bagi kita Bapak Ibu. 所以道成了肉身这个呢，在我们认知里面呢是很重要的， Karena ini mau menekankan sebuah relasi Bapak Ibu. 因为呢，只告诉我们一个亲密的关系， Contoh saya mengutip Yohanes 15 ayat 5. 就好像在约翰福音15章里面， Ya, Yohanes 15 ayat 5. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. 我是葡萄树，你们是枝子。 Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, 凡是住在我枝子里面的人， ia berbuah banyak. 他将有结出累累的果子。 Sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. 因为在我以外，你们不能做什么。 Di sini kita melihat relasi yang kuat antara pokok anggur dengan ranting-ranting. 所以呢，告诉我们呢，关于葡萄树的枝子是如何的重要。 Siapa pokok anggur? Siapa ranting-ranting itu? 谁是葡萄树，谁是枝子呢？ Pokok anggur itu adalah Tuhan Yesus. 葡萄树就是主耶稣， Dan ranting-ranting itu adalah umat Tuhan. 枝子呢就是我们使徒们、门徒。Dan barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuat banyak. 有信徒在我里面成长的，他将要结出累累的果子。 Ini mau menekankan bahwa ranting itu penting sekali tetap tinggal di dalam pokok anggur. 就是呢，告诉我们呢，枝子呢，牢牢的吸在这个树身上， Ini sebuah relasi. 这是一个亲密的关系。 Dan firman menjadi pribadi, menjadi manusia adalah supaya bisa berelasi dengan umatnya. 就是道成了肉身的神呢，能够跟他的信徒们呢有很好的关系。 Apakah kita memiliki relasi dengan Yesus yang adalah pokok anggur itu? 是否我们与我们主耶稣是葡萄树的很有亲密的关系呢？ Ketika Bapak Ibu membaca firman Tuhan, apakah Bapak Ibu membaca secara pribadi dengan pribadi? 是否呢，我们在读圣经的时候呢，只是各自的自己的在读？ Memang di dalam perjanjian lama kita membaca di dalam Alkitab ya, secara keseluruhan di dalam Alkitab kita membaca kata-kata atau kalimat. 因为呢，我们读圣经呢，只是读这些的
话语以及这些句子。 Tetapi firman yang dalam bentuk kata dan kalimat ini menjadi manusia, pribadi. 但是这个话语里面呢，就道成了肉身，成为了人。 Sehingga ini bukan hanya sekedar kita membaca kata-kata atau kalimat. 这不单单就是我们单单来读他的话语和句子， Tetapi kita membaca seorang pribadi di situ. 而是我们读一个人的本身。 Nah, ini bukan hanya sekedar kita membaca pribadi, tetapi kita bergaul dengan pribadi itu ketika kita membaca Alkitab. 当我们读这本圣经的时候呢，我们就是跟这个人有沟通、有交通。 Jadi di dalam firman, di dalam PL, kehadirannya itu memang terbatas. 在旧约里面呢，有限制性的出现， Tetapi di dalam PB, Perjanjian Baru, firman itu menjadi manusia. 但是在新约里面呢，这个道、这个神的话语成了肉身，成了人。 Akan tetapi Bapak Ibu, relasi ini jangan dimengerti sebagai relasi mistis Bapak Ibu. 但是这个关系呢，不要成为是迷信的。 Ya, kalau relasi mistis ini adalah orang yang berusaha untuk berelasi dengan sebuah kekuatan atau pribadi. 就是你迷信的话呢，就是把你的关系跟一个神秘的人呢有关系， Untuk mendapatkan kekuatan. 能够得到力量的。 Tetapi relasi dengan Kristus adalah relasi menyerahkan hak hidup kita sehingga disebutkan bahwa bukan kita lagi tetapi Kristus. 就是呢，我们的关系呢，不是我们自己了，而是因为主。 Ya, jadi kalau kita relasi mistis, ketika kita berelasi, kita mendapatkan kekuatan. 要是我们与神秘的人有沟通呢，可能我们得到这一种力量， Kita menjadi hebat. 我们成为有能力的人。 Tetapi ketika berelasi dengan Kristus, kita menyerahkan hak hidup kita. 但是若是我们跟神有关系的话呢，就是我们把自己交托给神。 Yang mau kita tonjolkan dari kehidupan kita bukan diri kita lagi, 在我们生命当中显现的不是我们自己， tetapi Kristus. 而是要表示出神的形象。 Sebagaimana tercatat di Galatia 2 ayat 19 dan 20. 在加拉太书里面已经告诉了我 Karena 们， Paulus berkata, hidup yang aku hidupi sekarang ini adalah hidup karena Kristus. 因为他说他活着的不是因为自己，而是为着主。 Atau dengan kata lain, hidup yang aku hidupi sekarang ini adalah menunjukkan Kristus kepada orang lain. 就是呢，我现在活着就是为了把主显现给别人看。 Sehingga penting sekali Bapak Ibu ketika kita membaca Alkitab, semakin membaca Alkitab, semakin Kristus yang ditunjukkan, ditonjolkan. 就是呢，告诉我们，我们越读越研究圣经呢，让我们更越像我们的神一样。 Hari ini Bapak Ibu, setelah kita sekian lama membaca Alkitab, 到今天我们已经读了这么多的圣经， karena sebagai orang Kristen mungkin kita sudah ada yang puluhan tahun. 也许呢已经有几十年的这个信徒的关系了。 Setelah sekian tahun menjadi orang Kristen, siapakah yang paling menonjol di dalam kehidupan kita? 我们已经这么多年的成为基督徒了，我们显现出来的是谁呢？ Bapak Ibu, ini bukan soal hanya sekedar menghafal Alkitab, 我们不单单是要背诵这些圣经， tetapi semakin mengenal Tuhan Yesus. 而是呢，我们要更认识我们的主耶稣， Karena dia adalah firman yang menjadi manusia, 因为他就是神的话语道成了肉身。 yang ketika kita hidup berelasi dengan dia, kita semakin menunjukkan dia, bukan kita. 所以呢，我们要显现出来的更是他，而不是我们自己。 Dan kemudian firman yang berelasi dengan umatnya bukan hanya berhenti di sana, 我们与主的关系不单单是停在这里， tetapi firman ini mengidentifikasikan dirinya dengan umatnya. 而是神呢自己来与我们人类呢一同有关系。 Ini menyamakan, Yesus menyamakan dirinya dengan kita orang percaya. 主耶稣呢，把他自己也称为他是信主的人。 Kenapa Tuhan Yesus menjadi manusia? 为什么主耶稣要道成肉身呢？ Mari kita melihat Roma 8 ayat 3. 我们看罗马书， Roma 8 ayat 3. 罗马书第8章第3节，
Sebab apa yang tidak mungkin dilakukan hukum Taurat karena tak berdaya oleh daging, telah dilakukan oleh Allah dengan jalan mengutus anaknya sendiri dalam daging, yang serupa dengan daging, yang dikuasai dosa karena dosa. Ia telah menjatuhkan hukuman atas dosa di dalam daging. 律法既因肉体软弱，有所不能行的，神就差遣自己的儿子，成为罪身的形状，做了赎罪祭，在肉体中定了罪案。 Jadi firman menjadi manusia selain berelasi dengan kita, firman itu juga ingin menyamakan, mengidentifikasikan dirinya dengan kita. 就是呢，他不单单呢已经成了肉身，而且呢要以我们的，因为我们的罪而与我们同在。 Untuk apa firman mengidentifikasikan dirinya dengan kita? 为什么呢？他要与我们同在呢？ Agar supaya, di sana dikatakan, agar supaya Tuhan menghukum dosa di dalam daging. 因为神要刑罚在我们肉身上的罪， Tuhan mengasihi kita. 神爱我们世人， Dan Tuhan ingin menyelamatkan kita. 神要救赎我们。 Kalau tidak ada Yesus yang menyelamatkan kita, 若是没有主耶稣来救赎我们， maka kita pasti dihukum karena murka Allah karena dosa kita. 那么我们就会因为我们的罪而被受惩罚。 Tetapi karena Allah mengasihi kita, 但是因为神爱世人， mengutus anaknya menjadi daging, 差遣他的儿子为世人， supaya menjatuhkan dosa ke dalam daging. 让这个罪呢跌入的这个肉身里。 Jadi firman menjadi daging untuk menanggung semua dosa kita di dalam tubuhnya sendiri. 所以这个道成肉身的神呢，就把我们罪呢集中于他一身。 Sehingga ketika Tuhan Yesus dipaku di atas kayu salib, itu adalah untuk menerima murka Allah bagi kita. 当主耶稣被钉在十字架上的时候呢，就是代替我们，接受了这个神的刑罚。 Itulah makna firman menjadi manusia. 这就是道成肉身的意义。 Itulah makna firman yang ingin berelasi dan mengidentifikasikan dirinya dengan manusia. 这就是道成肉身的神要与我们人类有好亲 Dan 密 yang 关系。 ketiga adalah Bapak Ibu, 第三点就是 makna firman sebagai yang berotoritas dalam hidup kita. Berotoritas. 神的话语是蛮有权柄的。 Apakah firman Tuhan berotoritas dalam hidup kita, Bapak Ibu? 神在我们生命中是有权柄的吗？ Bapak Ibu, di dalam kita membaca Yohanes pasal 6 ayat 66, 在约翰福音第6章 ya. Pasal 6 66. 第6章66节， Di situ dikatakan, mulai dari waktu itu banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. 从此他门徒中呢，多有退去的，不再和他同行。 Mengapa banyak murid-murid yang mengundurkan diri, Bapak Ibu? 为什么呢？有很多的门徒们离开他呢？ Karena banyak murid-murid yang pada waktu itu mengikut Yesus mendengarkan ajaran yang keras. 因为当时的门徒们听见了主耶稣很严重的说话， Ini ada tercatat di ayat 60. 在第60节里面说的。 Di situ dikatakan, sesudah mendengar semuanya itu, banyak dari murid-murid Yesus yang berkata, perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya? 这60节里面告诉我们，他的门徒中有好些人听见了，就说这话甚难，谁能听呢？ Bapak Ibu, apa yang membuat kita hari ini mengikut Yesus? 弟兄姐妹们，是什么原因让你来跟随主耶稣呢？ Pernahkah Bapak Ibu mendengarkan firman yang keras? 你们有没有听过严厉的话语呢？ Ketika kita membaca di pasal 6 ayat 66 ini, 当我们读了第6章66节里面的时候， murid-murid setelah mendengarkan perkataan yang keras dari Yesus sebagai firman, 当时的门徒们听见主耶稣所说的话语， mengambil keputusan mengundurkan diri. 他们决定了要离开他。 Bapak Ibu, apakah kita pernah mendengarkan perkataan keras dari Tuhan Yesus?
弟兄姐妹们，是否你们也有听见过主的严厉的话语吗？ Saya berharap bahwa kita bukan hanya mendengarkan firman Tuhan yang sekedar menyenangkan hati kita. 我们不单单是只要听那些让我们可以喜欢的话语， Tentu saja mendengarkan firman Tuhan itu kita ingin mendengarkan yang bagus, yang baik dari Tuhan. 当然我们是想要听到主对我们所说的话是好的。 Alkitab banyak ayat-ayat yang sangat menghibur dan memberi kekuatan. 因为在圣经里面呢，有许多安慰、坚固我们的话语。 Di tengah-tengah pandemik daripada virus corona pada waktu ini, 在现今的非常时期，这个防疫新冠肺炎病毒的期间， betapa hati kita rindu untuk mendengarkan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. 我们是多么希望听见的，有鼓励我们的、坚固我们信心的话语。 Tetapi apakah kita siap mendengarkan perkataan keras dari Tuhan? 但是否我们已经准备好了，要来聆听严厉的话语呢？ Karena perkataan Alkitab bukan hanya perkataan yang sekedar lembut dan menyenangkan hati, Bapak Ibu. 圣经里面的话语不单单是一些温柔的好听的话语， Di dalam Alkitab ada perkataan yang keras, Bapak Ibu. 在圣经里面也有严厉的话语。 Perkataan keras ini seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus di pasal 6 ini. 就好像在神的话语，就好像在这个第6节里面所说的， Tuhan Yesus berkata, jikalau engkau tidak makan daging dan minum darahku, 就是你们没有吃我的肉，喝我的血， engkau tidak akan mendapat bagian hidupku. 你们就不能够得到我的生命。 Perkataan ini keras. 这句话很严厉， Karena banyak murid-murid yang berpikir bagaimana mungkin kita memakan daging dan meminum darah Yesus. 所以呢，许多门徒说呢，我们怎么可能吃主的血、主的肉呢？ Ini adalah sebuah perintah dari Tuhan. 这是神的命令， Ini adalah firman yang berotoritas. 这是一个权威的话语。 Firman ini memerintahkan agar kita makan dan minum darah, makan daging dan minum darah Kristus. 神的话语告诉我们要吃神主的肉与主的血， Tetapi ini bukan berarti secara hurufiah, Bapak Ibu. 这不单单是只是在这个肉体上而已。 Karena ini sebenarnya artinya adalah percayalah kepada aku yang adalah diutus oleh Tuhan Allah Bapa. 其实它的含义就是呢，你们要相信了奉我差遣来我的神。 Pada saat itu murid-murid yang 12 juga ditanya oleh Tuhan Yesus. 当时呢，也有门徒们问主耶稣： Ya, apakah kalian tidak pergi? 难道你们没有去吗？ Ya, setelah banyak murid-murid yang mengundurkan diri, tinggal 12 rasul. 许多人离开主耶稣，只有剩下12个门徒。 Lalu Tuhan Yesus bertanya, apakah kalian tidak pergi? 主耶稣就问：你们不去吗？ Dan Petrus menjawab, 彼得就回答说： Tuhan, ayat 68 dan 69. 在68、69节里面这样说： Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal, dan kami telah percaya dan tahu bahwa engkau adalah yang kudus dari Allah. 西门彼得回答说：主啊，你有永生之道，我们还归从谁呢？我们已经信了，又知道你是神的圣者。 Bapak Ibu, siapakah Yesus bagi kita? 弟兄姐妹们，我们对主耶稣的观感如何呢？ Dalam Alkitab, Yesus berkata, aku adalah sahabatmu. 在圣经里面告诉我们，耶稣是我们的好朋友， Yesus adalah juru selamat. 耶稣是我们的救主， Yesus adalah kekuatan kita. 耶稣是我们的力量， Yesus adalah penghibur. 耶稣是安慰我们的。 Tapi pernahkah kita mendengar? 但是否我们有听说过？ Mungkin sering. 也许我们时常听了。 Yesus adalah Tuhan. 主耶稣就是神， Yang artinya dia adalah Tuhan yang berotoritas. 就是呢，他是有权威的神。 Apakah hari ini hidup kita adalah hidup yang melakukan kehendak Tuhan? 是否我们在生活中呢，认为呢，神是我们的Kehendak Tuhan. 我们是或者是要靠着神的旨意而行？ Inilah makna firman sebagai yang berotoritas dalam hidup kita.
这就是呢神的权威在我们生活中的显现。 Bapak Ibu, inilah sola scriptura. 因为就是呢唯有圣经的意思。 Mari kita memperingati hari reformasi di dalam hidup kita. 我们要在生活中呢时常记得这个日子。 503 tahun sudah lewat, 503年已经过去了， tetapi hari ini kita harus menghidupi semangat dari reformasi itu. 今天呢我们要重新的发展起来这个神的话语， Yaitu dengan satu sikap membaca, mendengarkan, mempelajari firman Tuhan. 就是呢我们要来读，要来学习，要来聆听神的话语。 Dan yang terakhir adalah melakukan firman Tuhan. 最后就是我们要实行神的话语。 Bapak Ibu, tanggung jawab ini tidak hanya sekedar hamba Tuhan yang diserahkan kepada hamba Tuhan. 这个责任呢不单单是给我们神的仆人们所实行的， Bukan hanya hamba Tuhan yang bertanggung jawab untuk membaca, merenungkan, lalu mempersiapkan untuk disampaikan kepada jemaat. 不是说呢神的仆人们呢预备读圣经、学习圣经，就把这个圣经的话语告诉我们。 Tetapi ini harus menjadi tanggung jawab setiap kita di hadapan Tuhan. 而是呢，每一个人在神的跟前，我们都应当这样做。 Karena firman Tuhan Alkitab sudah dibebaskan dari pasungan gereja. 因为呢，圣经已经在经过的监狱里面呢解放了出来， Kita sudah bebas membaca Alkitab. 我们可以自由的来读圣经。 Dan ketika kita membaca Alkitab, kita bukan hanya sekedar membaca kata kalimat. 我们读圣经的时候，不单单只是读而已， Tetapi kita berelasi dengan firman yang adalah pribadi yang menjadi manusia. 而是呢，我们与这个道成肉身的个体呢有亲密的关系。 Bagaimana Bapak Ibu, apakah kita mau melakukan itu lagi? 弟兄姐妹们，是否我们愿意这样做呢？ Kita ingin lebih dekat dengan Tuhan. 我们愿意更亲近主。 Saya berdoa biarlah sekiranya kita menjadi semakin orang yang sungguh-sungguh mengenal Tuhan. 我为大家祷告，但愿大家都能够成为更爱主的人。 Menghafal Alkitab baik, 背诵圣经是好的， tetapi berelasi dengan Tuhan karena firman Tuhan itu jauh lebih baik. 但是呢，背诵圣经，认识主耶稣呢，更是有亲密的关系更好。 Mari kita berdoa. 我们来低头祷告。 Bapak Surgawi, terima kasih untuk satu momentum dalam sejarah gereja melalui reformasi. 主啊，我们在这个时刻里面呢，来纪念神的话语的日子里， Firman Tuhan sudah dibebaskan. 神的话语已经被释放， Tetapi biarlah itu sungguh-sungguh terbebaskan ketika kami membaca dan merenungkan firman Tuhan. 当我们读神的话语、思想神的话语的时候，我们可以明白。 Kami rindu ya Tuhan boleh sungguh-sungguh mengenal Tuhan ketika kami membaca Alkitab. 我们渴望在读圣经的时候，我们可以清楚明白， Karena semua Alkitab mencatat, menulis tentang Engkau. 因为整本圣经都告诉了我们神。 Tolong kami ya Tuhan. 主啊，帮助我们。 Bapak Surgawi, kami mau berdoa untuk dunia kami. 主啊，我们要为全世界来祷告， Karena sampai hari ini, pandemi COVID belum diatasi dengan baik. 因为直到今日呢，这个新冠肺炎特别的时期呢还没有结束。 Kami juga menyerahkan negara kami, Indonesia. 我们也把我们的国家印尼交托在神的手中， Kami juga berdoa menyerahkan pemerintahan kami. 也把我们的政府交在主的手中。 Tuhan berikanlah bijaksana 求主赐给他们有聪明智慧， di dalam mengatasi masalah COVID ini. 为了控制这个防疫疫情的关系。 Kami juga berdoa menyerahkan persoalan ekonomi secara khusus bangsa kami. 也为我们民族的经济来祷告， Kiranya Tuhan berkenan berbelas kasihan 求主怜悯我们， agar negara kami ini dapat keluar dari masalah perekonomian, resesi perekonomian saat ini. 让我们的国家可以突破一切在经济上的困难。 Tuhan, kami juga mau berdoa untuk masalah konflik yang ada di Laut Cina Selatan. 我们也要为在南海
在中国南海方面的关系来祷告。 Juga kami menyerahkan konflik antara Tiongkok dengan Taiwan. 我们也要为中国与台湾之间的关系来祷告， Tiongkok dengan India. 中国与印度， Tiongkok dengan Amerika. 中国与美国。 Tuhan tolong supaya antar negara semuanya ini dapat mendapatkan sebuah hati yang sungguh-sungguh rendah hati di hadapan-Mu. 求神让他们在可以神的跟前，可以放下他们心来，一起来实行这个事。 Kami berdoa untuk semua pemimpin-pemimpin negara 我们为全体的国家元首来祷告， agar semuanya dapat menahan diri. 他们可以控制他们的情绪。 Bapak Surgawi, kami juga berdoa menyerahkan sekolah Kristen Kalam Kudus yang ada di seluruh Indonesia ini. 我们也要为在全印尼的圣道学校来祷告， Karena COVID hari ini siswa tidak bisa bersekolah seperti biasanya di sekolah. 因为新冠肺炎的病呢，学生们不能来学校上课。 Tuhan kiranya berkenan memberkati, menolong guru-guru yang persiapan mengajar melalui media sosial. 求神帮助每一位老师们都有聪明智慧来预备课，来教导学生。 Tuhan berikan hikmat kepada setiap sekolah kami Kalam Kudus yang ada di Nusantara ini, supaya punya strategi di dalam mendidik anak-anak kami ini. 让我们全国的印尼的圣道学校都有这个聪明智慧来实行这个教育的关系。 Kami juga berdoa menyerahkan gereja Kalam Kudus di seluruh Indonesia ini. 我们也把全印尼的圣道教会交在主的手中。 Tuhan, pakailah kami menjadi alat di tangan-Mu untuk terus tetap dapat memberitakan kasih Tuhan. 求神呢，让我们成为神手中的工具，能够来为主传讲信息。 Biarlah dunia boleh melihat bagaimana umat-Mu yang bersandar kepadamu senantiasa mendapatkan kekuatan. 也让全世界的人看见，依靠神的人可以得着力量。 Kiranya Tuhan memakai kami untuk boleh menjadi berkat dan saksi Tuhan. 求神帮助我们，让我们可以成为神这么见证人，以及有力量来做这些事。 Terpujilah Engkau ya Bapa, dengar doa kami ini. 我们赞美荣耀主的名， Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣的名，我们祷告， Amin. 阿门。 Bapak Ibu, kita bersyukur telah mendengarkan kebenaran firman Tuhan yang telah disampaikan oleh hambanya Musa Aswin dan juga Yen Lause yang menerjemahkan. Kiranya boleh menjadi berkat bagi setiap kita. Dan biarlah kita boleh bertumbuh di dalam kebenaran firman Tuhan, menjadikan Yesus satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat kita yang hidup. Dan sungguh kita dapat mengenal Dia melalui firman Tuhan, Alkitab, Sola Scriptura. Dan biarlah kita sungguh-sungguh menjadikan Tuhan itu sebagai Tuhan di dalam kehidupan kita. Saat ini kita akan mempersiapkan hati kita untuk memberikan persembahan. Bapak Ibu boleh menyiapkan persembahan di rumah masing-masing, kemudian boleh mentransferkannya ke rekening gereja Bapak Ibu, ke gereja kita masing-masing, ataupun melalui QRIS, dan boleh datang ke gereja untuk memasukkan ke dalam kotak persembahan. Biarlah persembahan ini boleh menjadi persembahan yang berkenan di hadapan Tuhan juga, walaupun di tengah-tengah pandemi ini, kita tetap mengingat bahwa kita tetap harus memberikan yang terbaik bagi Tuhan di dalam persembahan kita. Dan terkhusus, biarlah seluruh hidup kita juga boleh menjadi persembahan yang hidup bagi Tuhan. Mari kita menaikkan satu pujian yang menjadi komitmen di dalam kehidupan kita, yang menjadi follow up di dalam firman Tuhan yang sudah kita dengarkan hari ini. Kita akan menaikkan firman Tuhan menjadi manusia. Menjadi manusia, diam di antara kita, ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaanmu. Firman jadi manusia. Firman jadi manusia, diam di antara kita,
terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Yesus, Kaulah juru selamatku. Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Biarlah kita boleh mengimani bahwa firman itu telah menjadi manusia dan dia diam di antara kita. Menjadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Sungguh Yesus itu adalah juru selamat kita. Dia terang bagi saat gelap kita. Dia adalah pintu bagi setiap jalan kita. Ku akui Kau Tuhan dalam hidupku. Kau Tuhan bagi. Tuhan, Kau terang bagi saat gelapku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Bagi setiap jalan. Kau pintu bagi setiap jalan. Bapak Ibu, mari kita sama-sama menundukkan kepala, kita akan berdoa mengucap syukur kepada Tuhan. Terima kasih Bapa, kami sungguh bersyukur Engkau telah memberkati ibadah ini dari awal hingga akhirnya. Kami bersyukur ya Tuhan, Engkau telah menolong dan memberkati setiap kami, sehingga kami masih saat ini boleh beribadah kepada Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan, bila kami boleh dikuatkan melalui kebenaran firman Tuhan, dan melalui setiap puji-pujian yang boleh kami naikkan di hadapan Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan untuk kasih dan kebaikan-Mu. Biarlah Tuhan apa yang sudah kami persembahkan, itu boleh berkenan di hadapan Tuhan. Berkatilah persembahan kami, berkatilah juga seluruh kehidupan kami. Biarlah hidup kami ini ya Tuhan, boleh menjadi berkat bagi orang lain dan memuliakan Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, kami akan mengakhiri ibadah ini. Biarlah Tuhan sendiri yang boleh terus memimpin di dalam kehidupan kami, dimanapun kami berada. Tuhan Yesuslah yang selalu kami akui dan kami andalkan di dalam kehidupan kami. Terpujilah nama-Mu, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan kami mengucap syukur. Amin. Doksologi. Puji Allah Bapa, puji Allah Roh Kudus, ketiganya yang esa. Mohon selamat sumber berkat. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita mengarahkan hati dan pikiran kita kepada Tuhan dan terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati rumah tanggamu,
Tuhan memberkati pekerjaanmu. Tuhan memberkati waktumu. Tuhan memberkati pemikiranmu. Kiranya kasih karunia dari Tuhan Yesus, damai sejahtera dari Allah Bapa, hikmat dari Allah Roh Kudus menyertai saudara-saudara sekalian. Amin. Silakan duduk, Tuhan memberkati.